Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa. Dunia bɔni kura ala ki ani bɔnɛ na dibiw ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla wadu o de kɛra dunaya nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye o tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara cɛ kelen magan kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la bi kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye u ko kɔn'a tɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ magan kɔnfata jamu kɛra kɔnatɛ ye ka tila ka kɛ mande masa ye Mamu, t'a fɔ n tericɛ Jawara ye ko tagama teliman donna n sen kɔrɔ. Fɛn fɛn n'a mago lɔr'a la n kɔfɛ, a bɛ taa ɲini a fɛ. I y'a mɛn? E dun bɛ taa min? N bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Oi. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani
Nos ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bɛɛ sinɔgɔ aw fɛ yan ayiwa I b'a f'u ye ko ne jeliba nana ka bɔ so O kunu tuma ma se fɔlɔ. o tɛ baasi ye Keita n'an sigi k'u kununi ma kɔnɔ I Keita maa bɔ Imulo kɛra. Bindaro de la Yiriw kan. Keita n'i ye n ma filɛ I n'a dɔn I bɔra min. Wakadu n y'a dɔn I t'i ye dɔn dɛ o ma bari n na Yɔrɔ jumɛn lo? duniya daminɛna yen de wagati jan o tɛ bi ko ye ye de fana don dɔ I bɔnsɔn I bɛnba cɛ wulila k'i dɔn ka cɛw bɛɛ mara Ne bɛnba cɛ. N bɛnba cɛ jumɛn? I bɛnba cɛ juma I bɛnba cɛ Magan Kɔnfata Konate o de ko Mabo! Oui. Mabo! Oui. N ba ye n wele école taalen sera. I bɛ taa lakɔli la wajibi o ka kan ayiwa taa joona Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à toi. On est ton ancêtre. Baba, il tama. nba ma kɔnɔ I kana fɛn fɔ n y'a dɔn e de y'an ka liburu feere ye Boubacar tun b'i ko fɔ n ye ten de a ko n ma n ka jeliba n'i ye n ka liburu feere ye I n'a fɔ kalo ani lolo ala dan ka bi yira an na Nyado ere jeliba kuyate de. walayi ne yɛrɛ lo tigitigi n filɛ nin y'i kɔrɔ wa dukaw bɛɛ b'i fo O dun kɛra taama jan ye. o kɛra Danse. an ba Na so kɔnɔ. a barika n tɛna aw degu kɛnɛma la ni fiɲɛ o de ka fisa ne ma Ayiwa, ni min diyara I ye jeliba. O tuma n bɛna ji d'i ma I k'i min ka sɔrɔ k'i ko. o bɛ kɛ barika lemuru feere dɔɔni k'a la tun dɔɔni fara a kan Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye jeliba kabini ne bɛ yan I nako fɔlɔ de filɛ kori hɛra baasi foyi tɛ hɛra ani baden Keita hɛra dɔrɔn I kana jɔyɔrɔ tiɲɛ don duguba kɔni a man di n ye hali sisan nka n'i ye n fɛ yan bi Keita nakun de bɛ n na o dun ye nakun jumɛn ye ayiwa Keita ne ɲɛ b'a la e labɛnnen bɛ bɔli kama o a kɛ ni baara waati sera ayiwa I bɛ taa baara la n'Ala y'i ɲuman segi an na baro o bɛ se ka kɛ sitan Naam, n bɛna. I b'i hakili to jaliba la hein
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasmi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tigi ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là, salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo. Tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 était 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 était de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non. Mabo, ici. Il y a faut qu'on bembache toi ko konate. Nyafo, makan konfata konate. Munane to ko Keita. Nyabala e ba fe ka fembe don. Ble kadinyi kosobe. Muna yi Keita yiti konate. Nu nyafiye. Ka femin lo. Lekelen lakalita ban, sankelen lakalita ban. Ibise ki ka dunia la tege beke ala kalila. Afonyana. Itlo daele. Ikan lame kosobe. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la o san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na i tulo b'i na dɛ o don na i bɛnba cɛ magan kɔnfata konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn na bɔ la Faama loi. faama ba manden faama a ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini o den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso sasuma berete o sigilen b'a kɔrɔ Kele bulu ni fragma. Il faut qu'il y ait un monde de massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un monde. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a un segima au caladala. Au défini. Il y a un bala. Yang la do bunya abunya na ma ajera yin mo ni yang la do bunya mande ko ne ibi kaso do so pare bawo asena kasman fa ya ni sona ki ko na je anye mi ko chaman do ife
t'a fait quelqu'un dont souillé. Min n'est qu'à dire que t'es ma trek. Karamoro et Siramirana. Ça va où y a là? Les colons filaouis. Il y a quoi bête, disons? Daudou Gonendo. Iriba be boy irim senina. Jamana ni iru de keka. Pour tinindo benale. Akadukula. Eh, masala. Simo, ika kuma bi dibila. Ika kuma jeyanye, ina fofuka kene. Nyambala. Ka cheke yugude. Jeliba. Ba formande Masai. A quelqu'un qui a fou. Avec des miwolo, on devait demander Kinyata. Aïwa. Quand tu es comme un bassier, et tu me brades. Venga, c'est comme ça. Tusoke lanta la fiyo aba feki tulunale ya sanga jamana sine hera silaka gila ka tia akani kuma kalombala Abisika ke nga yere koloshi bala she de nyuma na chuguma abebi bo fan kono de Mbe mbache dusumandi ati sumandi feu a joron lo fana ati feka muso chajugu furwa ati feka furu ga wodoronte nati feka furu akato ike ati seka toyi fama ta sagona ko beke kulon ma fowa ni kulon kumana ma si seko soso Jalba dula. Ini bara. Ma. Ya do ini modeni boroke. Ko sabe an kambe nilo. Paradad. Hera dron be ala tanu. Keita. Ba. On a vu Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jelba suma sira de. Ay na nga dumuni ke. Iniga. Nse. Mabo, uli kana. Ampara kongo tana. Mode. Ulanga ta dumuni ke. Kono bara pale de bitlo daira. Ulanga ta. Ah. Lembro pere. I due muleto va in tambi. Jelba ni ya farama de. Isem bena to abdumuni le ma. To dumuni? Jelba spaghetti lo. Sapakti mo fele ma. Sapakti de spaghetti lo. Oh. Jelba to la shela sa. Na ko kaka en tourne fo ka so ka dumuni ke. Jati dumuni ke bio. Oui tiens bois sapakti neta yede. Aiwa anga dun sake. Sapakti. Aya kituna manjie ngantike ko nena nta duni mbulo Jelba foni ya farama nin taran hakli kan baste wakar baste Sini nala sona ni min jare Jelba ulo bitobi le mburu fere odina diaye mako ini tiende alaki sini kana adima ni bina busa sisa sapasti Jelba, minu jogi fushe dumuna. Mabo. Amangale. Neta ide. Jelba to la kela ka dumuni ke sa, hein? Jelba. Sisa muna mana ma fo etoko koketa. Ida to ya dumuni ke. Oui tiens mabo dumuni ke bolini sensiati bende. Sempre la tanu on fait.
Buakara barka. Barka ile ta yi jilba. Lemur fere gadiara iniga. Kasma kono jilba. Job mabo fe. Mabo ika sapakini kausa. Mabo tuke ko jadi angan tuke ko. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo ta ta goji bon. Jelba. Naam. Ina se ka te yiri koro so la benembiye. E Buakar. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Eba, no de kadiye ambi ko. Sisan nan dantiga yi. Aweke. Sita. Naam. Na, Jelba ba fe ka dantiga nye. Ayo. Jelba ambi la me. Ala sago asago. Sago tigala ye. Na inye afe yampi nananga baralla. Oye baraj me Jelba. Ade mabo. Aka kanga burujudo. Ode kerana kunye bi. Oye koye men diaranye upka biama. Diaranye. Sisan bitanga salla. Buakar, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient. Mais oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Buakar. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jelba. Naam. An nana sari la. Kɔɲɔ de b'an fɛ bi. I tɛna taa an bilasira? Ne n'a ma kɔnɔ yan. Hali sisan n ka tagama sɛgɛn bin na. M'a bɔ na ɲɛnafin bɔ n'a kɔ. A ko n ma k'a tɛ taa kalan na bi. O bɛ se ka kɛ. An ka taa. Ka segin n'a ɲuman ye. Amina. Keyita. Nba. Jeliba, ngai mana dar ka dumunanye. Nye mon lemi. Chalo kiki buru ni tulufa. John le heu fwe. Baba le afanye. Amake konta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira an denmuso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintu lo. Bintu, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Tilala, ata. Ne ko Bintu ni i b'a dɔgɔmuso lo wa? An ka baara kɛ den ale lo tobili kɛ a fani ko a fɛn bɛɛ kɛ. I ba tɛ fini ko dɛ. A tɛ tobili fana kɛ abada. Ni Bintu man kɛnɛ a tobili kɛ. Dunuya yɛlɛmana. Dunuya yɛlɛmana. Ni fɔlɔ lo ni muso tɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a tɛ cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a gɛn fana nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. Mbɛnbakɛ tun mun lo dun sɔgɔma. Ne ye faamuya i b'a fɛ ka ɲininka min na dɛ ɲininko la dɔrɔn. Mbɛnbakɛ y'i muso cɛjugu furu wa? Wajibi a y'a furu nka i panna an k'an segin kɔ dɔɔni donso kuntigi a tun bɔra dugu min na i hakili b'o la.
A bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw da la wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile a na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ tile saba ye an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an sɛgɛnna. n kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan. n tɛ se fo n ka n sɛgɛnna fiɲɛ bɔ de. o tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya. ayiwa. tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛɛ nin tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ. tubanin kumana jeliba tubanin kuma kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa. ale don siga t'a la. n tugani ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ. k'a nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ. an ba ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ. a tɛmɛ ka bɔ n daara n t'a ka dɛmɛni fɛ. an dun bɛ nin kɛ cogo di. an ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la. mɔgɔ min ka gaɲa ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'o k'i teri ye. n kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn. ba i bɛ yafa n ma. a t'i n den ye n t'a ba ye. a to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma. k'an bonya wa an bɛ se ka mun ɲa ne ye a bɔra min. an bɔra manden de. ba o tiɲɛ an bɔra manden de. mun y'a se yan. ma
Sogo kunguru filɛ i k'i nɛgɛ lada. Mandenji kuma in minɛ i k'i sɔn sumaya. Ma sira minɛ i k'i nɛgɛ lada. An nana dɔn dɔrɔn kelen faga yɔrɔ la. Tiɲɛ tɛ wa? Ne do kamisa. U fɛn bɛɛ lɔn. Nka maa tɛ se ka dɔn dɔrɔn kelen faga. Ne le y'i dɔn dɔrɔn kelen ye. A ye ma lɔ, a ye sigi, a ye sigi. Doso min ka fara n'a ye, olu ma se n kɔrɔ. N ye caman n'i minɛ. N y'i bi wolonwula ni wolonwula yogi. Sisan dan bɛ ko bɛɛ la. Ne wagati sera. N b'i yɛrɛ d'aw ma. Ko kelen bɛ yen a sago ti min na. A bɛna sigi faga. Tɔrɔn kelen. N kɔrɔ den. Do Samo. A bɛna bonya. A b'a fɔ a ye. K'ati foyi fɛ. Fo do muso kelen dɔrɔn. A bɛna jamana tuguni n'o muso furu baliw bɛɛ labɔ. A bɛ kelen ta o la. A bɛɛ la cɛjugu. Ne ka lamɔden. A tɔgɔ de ye Sogolo. A bɛna denkɛ wolo. Ne bɛna wuli ka jamana bɛɛ mara. E deni, i ka fari. Pouvoir min bɛ kɔ da la, o kɔfɛ. Kene kalan, fara. Ne fan bɛ yen. Uta, sini. N'a ye ɲɔgɔn kunbɛn, I bɛ teliya k'an bɔ siɲɛ 3. N fari bɛɛ bɛ yɛrɛ. N b'aw gɛn. Fɛn 3 min b'i bolo, tuma o tuma n b'a minɛ, a bɛ kelen filɛ kɔfɛ. Sisan, a y'a kan di. An y'an kumakan d'i ma. N denw, aw taa. Ala k'aw dɛmɛ. Munna o tɛ se ka minɛnw fili o ɲɛfɛ fo kɔfɛ? A ka kan ka kɛ ten de. Munna a ka kan ka kɛ ten? I kana kɔrɔtɔ. I bɛna lɔ. I b'a bɛɛ lɔ. Amame. Basitia. Sita adunga koya keradi. Ajara. Onyana. Mabo. Oui, Mbabi Welela. Mabo, je t'appelle. Oui, Jonah. Ikati baka wella. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement, vous deux, Mabo et toi. Arrête-le, Nande. Monsieur Keita, vieux. Ah, Bissokona. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Bonjour, monsieur. Ça va bien. Bonjour, madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Ben, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à rêver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, ça, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils, ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fonde tiens. Tu crois ya fama mesira nyini. Tron kelen yi sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
ɲini k'u mina tuma min na dɔgɔcɛ ye jɛnɛkala fili o yɛlɛmana ka kɛ bɔforo ye dɔgɔcɛ ye kabakuru fili kabakuru filinin kɛra kuruba ye k'olu yɛrɛ sɔrɔ o sanfɛ tɔrɔn kelen tora dugu ma ayi fan fili o ma bɔ fan nin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fan nin bi bɔgɔbɔgɔ la tɔrɔn kelen nani coron o kɔnɔ se ka ba fɔ a tɛ se ka na ɲa toro la ka na yɛlɛma ka kɛ maanifin Asarawa. Abo, ni saya ti fila ye kelen kɔni kɛra Tron kelen sara ntɛnɛ muso dɔn kamisa sara danga den ku filɛ nin ye maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye a bɛ min fɛ a y'a fɔ an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ o ye tiɲɛ ye an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ an b'a ɲini fɛ i ka don muso kelen dɔrɔn de d'anw ma o dɔrɔn wa awa yan ni n ka ɲa tugu ka na yɛlɛ n b'a fɛ jamana sunguruninw ka fara muso ganaw kan o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan Dekat mana? Talia. Ah, ayo. Dekat tengah. Dekat tengah. Dekat tengah berapa? Talia. don kelen nin na do muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i jɔ kelen kelenna bɛɛ bɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo tɔgɔ fɔ n ye Sogolo. O bɛ ne wele Sogolo Ntijugu. n'an ka taa n'ale le diyara ye a kɛra ta ye nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo n b'anw wasa sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini i fɛ ka segin mande k'a ɲuman don
Mais toi, ça m'a manqué pas là. Ah, Jamfa. Amatami, aucun, au mouillard. Sogolon, il va que c'est ça va vous y avoir bon an. Encore de mes bagages. Attends, ça va. Il y avait beaucoup de là en fait. Mais c'est n'a la fin yoro so. Ayo encore. An bɛ taa sɛgɛn na gun filɛ Encore. Si ça a un laïdu mintam se corbeille, an a dafa. Sogolon ka kan ka den sɔrɔ an ye o tuma na i ti taa i ko di munna n bɛ taa munna i bɛ taa wa ka sababuya kɛ i ye n kɔrɔ ye kɛ e de ye sigi faga e de bɛ taa nɔfɛ e le ye ɲɛmɔgɔ ye wajibi i ka kan ka muso ta ne ye o tuma laadakɔrɔ sigilen o tiɲɛni o sababu man ka bɔ an na n bɛ taa Sogolo? Nam. Yang kumakan di Bama. Sabu, nka nga jeni ye. Aywa, nake. Akala da nyana wa. Ayin kenye. Mo te sigi do. E de sigi fa. I bi ta de no fe ina sa fene la. Ta no fe. Aywa, mbita. Ta. Ya sire ma cross sire ma iti ya fente korba fe. Kono mi mito sa fe ka yega yega no jigara di mo bu kolon so. Tu. Sogolo. Idira ma ikera antai. Ni chele musu din sika ba chela. Nogolin. Karanganya. Ayi fene kenye. Siginte bala de do. Ngai jolo de ba fari bela. Anga ta ka to ya. Min kun ga gren. O sigi fagalen. Anga ta. Amanga ledu kadi. O ledu jume. Ledu jume wa. Akanga den soran. O den mo lo chogodi. Ba nyini fe. Anga ta na ambolo mande. Kata danga fa mama. Ika don so flan ti se foira. Se fena de. Ka ko bena chugodo ko bena tomado. Kamalen kɔrɔ a bɛ se ka wuli ka dɔ ka bolo kɔrɔta k'a fɔ k'a ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ duniya na. O bɛna taa ni sogolon ye ban bɛɛ tɛ fɛ. Wajibiya kɛ kolon m'a fɔ. Kolon y'a fɔ. Ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera. Bubakari. Naamu. maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna n bilasira bi. Ayiwa jeliba n bɛ na. Sitan, i b'an ka salle de bain yan? O ye salle de bain jumɛn ye? Salle de bain jumɛn? N ka salle de bain nin kɛ e fana sa. N'a bɛ don n ka taa kɛ. Jeliba, ne taara l'école la. Ayiwa ka segin ni ɲuman ye. Ami. Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi. Maître man kɛnɛ. O ye tiɲɛ ye. Kuran ma juguya.
Ottoman, ta fille baille. J'achète 1 kilo et 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, qu'est-ce qu'il y a? Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchadjigouni Foua. Wajibi. Kolonti galonti ke abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fembela jenini. Bagan ani sanu. Sanu furu sirika ke. Fama balma muso ye ko muso mnakala benganya. Ni che Amadou la. Ibi diabolo ina foli. Fali chama na linene. Ate femera duoko. I diabolo ina folinde. E ka fara ina fo froto de. Ni che obekele nyumantura de. Kuduman chama ye. Ina ko goman chama fa. Kana ukani ba ni so de amadende. Ikana sira ate fenge amanjugu. Muna otul yelela. Udu sulet ndiara. Muna odu sutun diara. Ko do be mabo. Ibno lulon na tuma sera. Anga tama anga mana fe folo. Ula sera mande. Suma jikira mande. Tle uida kulufin kofe. Divinin na ana. Kwen sensena uye kwen musota ki nyasi fama kasoma no ye bembache. Damna nyana foka damata. Ka su nalena fama kuntuna kugelena. Ani sogole bari ta foka ta kilebo. Sogolonye afarla jina ubebo ka fama balika lebutiata. Aya yele lama ka ke balai. Fama ya yele lama ka ke warabai. Sogolon tilala ka yele lama ka ke waran kala e kabola ka yele ke tronkeli. Fama ya kamasir fen beke sega chuko yaso kalo wula bi baritala sus fogana fama fanga ba Ama kɛra di? A ma bɛn. N maloya ne filɛ nin ye n ka jama kɔnɔ. Nin ye saya le. Ama daloya kelen bɛ ne bolo. N b'a f'i ye. Doa tun ye jeli le jeli min ɲɔgɔnma ye jeliw cɛra e k'a filɛ a bɛ kan ka fɔ faama ye a ka kan ka ko min kɛ n'o bɛna kɛ sababu ye k'a ka jamana bonya ka hɛra ni baden don a kɔnɔ
Sogolon cɛ tiɲɛ kuma n'an fɛ. Jaa sababu ele la nati ne fɛ yan. Npogotigi min bɛ deli ka cɛko kɛ. K'o joli bɔn k'a kɛ saraka ye. Wuli k'i kun tɛ ka bɔ i kana. K'Ala n'a kira kama i ba n'i fa kama kana an kun fili sabari sabari. Mbemba cɛ ka jelicɛ y'i nin lo fɔ. Jeli duga y'o le fɔ i bɛnba cɛ ye. Cogoya foyi tun tɛ yen tugun. U tun ka kan ka jinɛw gɛn ka bɔ Sogolon fari la. O kama u y'a lakirin. Sogolon y'i kɔnɔ ta. A kalo kelen kɔnɔ bonyana ka kɛ tɛntɛntɛntɛntɛn. A kalo wɔɔrɔnan dɔ farila kɔnɔ bonya kan k'a kɛ i n'a fɔ sigi den. A kalo kɔnɔntɔnnan a yɛrɛ tun tɛ se ka wuli k'i dɔ tugun kɔnɔ bonya fɛ. A kalo 12 a tun tɛ se ka bɔ so da fɛ tugun. A nana se kalo 15 ma. Jeliba. Mun kɛra? Muso kɔnɔ ye kalo 9 lo ye. Jɔn le y'o f'i ye? I karamɔgɔ le y'o f'i ye? Sogolon kɔni ta kɛra kalo 18 dɔw yɛrɛ ko san 7 nka tiɲɛ cogo ka ca. O kalo 18nan seni fɛn min tɛ se ka bali o kɛra. Den kumana a ba kɔnɔ. A ko n ba nka wagati sera n wolo. Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi y est l'amené, si moi y est quoi flyer un peu mandé qu'on est à Akadia. La cabane de moules là où fait, n'en a au défaut. On dessine fama. Aïwa, ameka uma bassier, et te me brader. Et tanga sirafe. Toi, o tuma na ne denkɛ fɔlɔ dangaratuma min kan ka ne tiɲɛ ta o tɛna ne kɔ ta. Mama, mɔgɔw ni yiri de ye kelen ye. Du bɛ kɛ banasun ye yirimisɛnninw bɛ don a suma kɔrɔ. Nka anw ka laada la n tɛ se ka kɔrɔ jɛ fanga la k'a di dɔgɔnin ma. Laada kumakan bɛ bɔ yen
Kolok makati wuli fiu. Kodem ka bɔ a kunkolo ka bon. N y'a mɛn ko a ɲaden wulen don komi tasuma. Ne yɛrɛ y'a ye ni y'a ye a ka bɔ a ka ja da fa nɔ ji la. Mɔgɔw ko den kun b'a bɔ a kɔnɔ k'a sɔrɔ ba wɔrɔ ba. Ja ne wa k'a tɛ ko Sunjata. Nin ye kabako ye. Ma deli ka nin ɲɔgɔnna kabako ye. Kelen na tile dɔ de tun bɛ fara Sasuma Berete ka keleya b'a kan a n'a ka juguya fin. O sababu kɛ ŋunuŋunu min tun bɛ ji kɔrɔ n'o ye k'o don dɔ Sunjata bɛna sigi fanga la k'ale den dankara tuma t'o ye. Cɛkɔrɔba ni tile. Ni tile n den. Ne de ye Mabo karamɔgɔ ye. Ne b'i lɔn cɔ. Nin t'i na ko fɔlɔ ye. Tun sigini lo k'i kɔnɔ. N b'i na kun lɔn fana. I mana ɲinink'ale sababu min y'a to n b'i Mabo minɛ k'a sigi n kɔrɔ. Cɛkɔrɔba o tɛ. Ne b'a dɔn kun min kama Mabo b'i kɔrɔ. Ayiwa n nana dɔrɔn le jango an ka kuma. Ne ko i jamu fɔ n ye fɔlɔ. Ne jamu wa? Fofana. Dirisa Fofana. Jamu duman. Nin jamu banni i b'a kɔrɔ dɔn. Ayi n t'a dɔn. O dun kɛra mun ye? I t'a dɔn. O tuma na e dun bɛ se ka denmisɛnw kalan mun fɛn kelen de la k'a to i t'i buruju dɔn. Jeliw tɛ ne ka mara la ka fɛnw fɔ n ye don. N den jeliw ye bɛɛ ta de ye i tun ka kan k'o dɔn. Jeliw bɛ bɛɛ de ka baara la. Ne jeliba min yɛrɛ sigilen y'i kɔrɔ n'a ka di ye n b'i ka bila la k'i buruju f'i ye i jamu. O bɛ se ka kɛ nka cɛkɔrɔba ne nana dɔrɔn le an ka cogoya dɔ sɔrɔ Mabo ka kɔɲɛ la o bɛ n tɔɔrɔ kosɛbɛ. O tuma na n b'i lamɛn nka sanni n k'i lamɛn e fɔlɔ de b'i lamɛn. N'i ma fɛn 124 de bɛ dunuya la sankolo ni dugukolo cɛ n'olu bɛ nakili i n'a fɔ e ani ne. O fɛn n'i ma 124 na fɛn 2 de b'o la min ni ne jeliba t'o buruju dɔn. O ye saga ani binbiri ye. O tɛmɛnen kɔ n t'a fɛ i k'a fɔ Mabo ye tugun ka bɛnbacɛ ye gɔn ye. A bɛnbacɛ ye faama le ye. Magan Konfata Konate Mande Masa. N sɔnna o ma nka cɛkɔrɔba ni Mabo ye o sɛbɛn ekɔli la n ma la ko a bɛna ka sɛbɛn sɔrɔ dɛ. Sabu e ka lɔnnaya ni ne ta a tɛ kelen ye. N dencɛ lɔnniya kɔrɔ ka girin. Lɔnniya a t'i minɛ a t'i lɔn. I bɛ se k'a sɔrɔ an ka maakɔrɔw nirakili fiɲɛ fɛ a bɛ ɲɔgɔn na a bɛ cɛncɛn na. A bɛ se ka bɔ jinɛ na ka don maanifin na ka bɔ maanifin na ka don jinɛ na. Baba ne bɛna fɛn kelen de dali i bɛ taa ka na ekɔli bila tuma na o tuma na i bɛna Mabo sɔrɔ k'a kalan i sago la. Cɔ e yɛrɛ tigitigi le bɛna Mabo minɛ k'a kalan i ka fɛn na o tuma na ka taa ka n to ni Mabo ye n ka n ka baara kɛ ni dusuma ye n tɛna mɛn n'a ye ni n tilala n b'a d'i ma i b'i sago kɛ n'a ye ala k'i sɔn sini hɛrɛ la. Non cɛkɔrɔba examen ko tɛ ne bolo. A dun bɛ jɔn bolo? Il n'y a rien à tirer de ce vieux. A bɛ gouvernement le bolo. O ye jɔn ye? O ye jɔn ye wa? Duguɲamɔgɔw kɛ politique mɔgɔw a bɛ olu bolo. Ja a yɛrɛ dun tɛ e ni ne cɛ i t'i kulu ju la i t'i kulu kunna a bɛ ne n'olu le cɛ i bɛ t'u wele u ka na. Ka duguɲamɔgɔw wele ka na yan. N'o bɛnni ma kɛ sisan ne tɛ taa yɔrɔ si o n bi yan. Vraiment dommage pour Mabo. Mabo mun b'i la? N tɛna taa ekɔli la tuguni mɛtiri dimina. I kun kɔrɔta dɛ i ka nin kɔnɔni filɛ
sankolo la n tana lo n ye n kan d'a ma a bɛna hakili to i la tiɲɛ lo Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, nani fema ele made ifle. Sisan koni ne ka jɔrɔ ni nga migi bana. Ni kelen na, olofilaw ni filɛlikɛlaw ka kuma kɛra ngalon ye. Ni saden b'a sikɛ foforo la dugu ma, tɛ taama tu. I k'a jɔrɔ o la. Ele ye matigimuso bɛɛ ka matigi ye. Ni muso cɛjugu kɔkuru nin, a nana cogo min na a bɛ taa ten. A ka muruku maraka nin b'a si kɛ dugu ma, foforo a tɛ taama. Jata. Ne ye mun f'i ye? N m'a f'i kana bɔ. I ku turu yan. Komande ta tumuro. Tumu sajugu bamadeni mulkula ka tata onya. Abla. Dix ans plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était mon romi. Wanguna, patradi, au début faranjugu ka kankele. Mba, Sundiata t'a un jugu yegui. Mon romi ben on fait. Sora d'angratuma. Tiens, wa. Oh, chalo. Tanga dinu. Besi ka klen jijalen ba munun ka kula. Au début tla kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés, puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Fayri. Il me dit long. On a fait. Il a deux poignées. Il a un il a un cigare. Il a un poitou. Mandishini poigné na. Pas mal de soutien. Fayri. Ndem. Afoanye. Dunia fando de kabakoye. Comme tu l'on kaban. Fembe dugon bakono. Abetama wa. Yiri bilibili babu wuli. Aba liri turu fo duma kolo jukoro. Mboni yiri bekili. Fayri. Ijeyanye. Abetama atitama. Wajibi. Tumajuma. Adabado koroton lo kuju. Nga bera mo farafasi. No ma min fo. Ti se ko lase homme. Nos familles. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le Pierre vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les Pierres n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka loo ma jantu irikɛlaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata bɛ ne kɔ ta ni m'a ɲɛ y'a kun kɛra cogo o cogo irikɛlaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Fasigi o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Fasigi bɛna Sunjata kalan an ka jamana maanaw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché, puisque Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme a imposé son fils. Le gruyère a laissé faire? Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Nikani nimisa, ele mande sini masake. Ba, Sunjata le kɛra n fa sagona den ye. A ka jelikɛ de tun b'a lafili la. Nka sisan, cogoya sɔrɔl'o la. Jeli tɛ ne fɛ ka Bala Fasigi to Sunjata kɔrɔ. Ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ. Kana jɔrɔ o la, n y'o ɲɛnabɔ ka ban. N kɔrɔ n ye sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na. Amle, nin dɛsɛ tɛ ne na. Tuma o tuma ne ka sokɔnɔfɛnw de falen bɛ nin na.
ne denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sara de kun ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumunibakɛ la duguma o tɛ wuli Nba, mun ye nin kɛ? Ne ye mun kɛ Ala la? Sunjata e kama diɲɛ maloya bɛɛ lara an kan. Mun y'o sɔrɔ Nba? I dabɔnna. Ni tun sara o ka fisa ne ma ni balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye. Mun dun kɛra sa? A fɔ n ye Nba. N kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama. O tɛ baasi ye Nba. Walayi n tɛ se Sunjata. N sɛgɛnna n tɛ se tugun. I tun ya ji cɛ. Ne bɛna saraburu d'i ma. Bala. Naam. I teliya ka fɔ n fa ka numukɛ ye. A ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye. Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma. Wala fasige. Kuma kun tɛ. N b'a dɔn I nana kun min na. An tun sigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de sera bi. N ye nɛgɛbere labɔ. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa. N ka denmisɛnninw na b'i kɔ. Kana kasi. Atilia! Atilia! Donba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko wabɔ mɔgɔ la. Nka tɛ se a kuma jugu ko dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masakura nana. Mani Mori. Ntɛni bila. Sogolo, I b'a fɛ I den kɛ tɔgɔma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbere kari. I b'o d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔma.
Pamake masai kungo tiba. Bojo jigi. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Oh moga masai kungo tiba. Qu'est-ce qu'il fait? Il va l'arracher du sol. Avec ses mains nues, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capoquier. Sur le capoquier? Puis il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. En tout, faut rien. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Jeliba, maître Yengenga boy kola. Ay sebendi an konga dimba bama. Kijewa, ka 7 ma. Asona koke? Usame mbemi. Musran lo Jeliba. Wale kama idu sumandiwa. Nimena. Anasra foinya. Ni sikin koro. Nimena sra foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani furaw bɛɛ dɔn, fura ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. O kɛnin na, o ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ. Ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke tara, mbaya kisoso famo fe. Ate se ko kɛ bala faseke an ka jeli le. A bɛɛ b'a kalama ko n kɔrɔ dankara tuma ye n ta jeli cɛ bɔ sin na. Bi n bɛna kankari l'a ye. B'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ n seere ye. Kɔrɔ dankara tuma, b'a fɛ n ta jeli cɛ ka segin ma yan tile kelen. N'o tɛ, b'i faga, b'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci. A b'i faga k'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci n'o ma k'i ka tigɛ nɔ. A y'a ka jelicɛ d'a ma n ti balaw fɛ. Nde, e ye ne malo. E ye fugari de ye. I tɛ se i ka fanga mara, u ka fanga d'u ma. Ne bɛ taa ka bɔ Mande. Ne tɛ se ka to Mande n malo kɛnɛ kan. N ba, yafa n ma. Ne tɛ siran fanga ɲɛ. Ne le ye Mande faama ye. N bɛna n ka baarakɛta kɛ. Sisan kɔni, kumana n den. A ka kan Sunjata n'a ba n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ k'u ta ka bɔ Mande. Ka sabu kɛ, u b'a fɛ k'i faga.
Sunjata, i kana nimisa i dusu suma n'an bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na an ka taa yɔrɔ jan nin tagali o y'i dankan de ye. Encore dans Kalatuma, Mbaka Bonya Kama, Bitaga, Mbafuye, Bitaganga, Bisa Canada, Taka Sekivana, Utimoto. Sababu ya le Sunjata na ba sogolon la wuli ka bɔ mande wuli na ka bɔ mande o kɛra sasuma berete ma dusudiya ani hɛra ye ko bɛ banna tɛ yan ne tɔgɔ dun kɛra di i kɔni k'i muɲu fɔlɔ an b'a damina dɔrɔn de la nin ye Jeliba n tile Boubacar danse awa i ni kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo baara da don a kɛra dɔrɔn n ye min f'i ye a b'i kɔnɔ Arrête là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je ne suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il entraîne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Quoi? Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Jeliba, Bitab na Gwande. Wuli ka taa joona ana siran foyi ɲa foyi t'i sɔrɔ n bi yan Jeliba, yala ko in b'a fɔ ka bɔ l'école la wa? a y'a fɔ n ye ne dun bɛ se ka mun le k'o la E bɛ se ka min kɛ i tasuma min minɛ i k'a faga mana in ka dabila ten. n denmuso o se t'i ye mana nin ye fiɲɛ de ye foyi de tɛ se k'a lalɔ Alors, Boubacar, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors dis à Djelba d'arrêter l'histoire. Je veux l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. ayiwa n bɛ taa ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye Mabo i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la o kɔrɔ le ye donso de y'a lakali nka don min na ni waraba nana a lakali don bɛ diya waraba la i fana ta bɛ ten de i miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan i kana ɲina abada ko bi ma dunuya da dunuya kɔrɔnin lo bi bɔra kunun na wajibiya sini fana na bɔ bira k'a hɛrɛ fɔ n kɔ
I mun lo kɛra e ne bɔnsɔn dɔ ye. Ne tɛmɛtɔ la dɔn. Jeliba bɛ min? Jeliba. Doso cɛ, a ka kan jamu kɔrɔ fɔ n ɲɛna. A taara. Jeliba yɔrɔ kɛ jan yana. Na, an kɛ wa. Cɛ, comme Jeliba taara, I bɛna n ka kuma tɔ fɔ n ɲɛna. Ne tɛ se. Ne tɛ jeli ye. O tɛ ne ka baara ye. N'i sɔnna, I bɛ jeli caman ye I ka sira kan. Olu bɛ se k'i jamu kɔrɔ fɔ I ye. E kɔni, I man kan ka tunu. I ka kan k'an dɛmɛ. I y'o fɔ Jeliba ye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa.